Muy buenas a todos, bienvenidos un día más a mi canal. Hoy no es jueves, es domingo, ya os compartí este jueves un vídeo y ya os puse en los comentarios que activáis la campanita por si os podía subir otro, y hoy os quiero enseñar los regalos de Navidad. Por lo visto me he debido portar muy bien este año porque Papá Noel me ha traído muchas cositas y os las quería compartir como siempre. Ya sabéis que me gusta enseñaros todo, pues, todas mis cositas, lo que me voy comprando, las cosas de limpieza de mi casa, mis truquitos. Bueno, y como no, pues os quería compartir mis regalos. Con la musiquita de fondo. Estas son cosas que pasan cuando se está grabando y que dan mucha rabia. Por favor, cállate ya. Una de las cosas que me han traído ha sido esta biker en color negra, es de polipiel y por dentro tiene borreguito. La verdad es que es súper calentita, a mí me gusta muchísimo, queda muy bien, bueno, aparte de muchísimos pelitos míos que también tiene dentro. Bueno, pues tiene cremalleras aquí en los laterales, en este lado tiene dos cremalleras, en el otro tiene uno, que es un bolsillo en cada lado, y aparte una que es, creo que es decorativa, a ver, sí, es decorativa. Después en los puños tiene también un borreguito y pues súper calentita, súper cómoda de llevar, queda así larguita tapando un poco el culete. No es un abrigo que dé forma al cuerpo, pero a mí es un abrigo que me gusta muchísimo y que tenía muchas ganas de tener uno. Queda muy bien con todo, ha sido todo un acierto y es de Bershka y es la talla S. Queda preciosísima, o sea que pues estoy encantada con ella. Lo siguiente que os voy a enseñar es una riñonera, tenía muchísimas ganas de tener una. Esta es de mango, es de piel de cocodrilo, bueno, simula la piel de cocodrilo, claro. Nada, ya sabéis que las riñoneras normalmente pues son bastante pequeñas, pero para mí me van súper bien, me caben lo justo y necesario, el móvil, la tarjeta de crédito, pues algunas monedas, las llaves, justamente lo que necesito cuando voy a hacer una compra y cuando vas con las bolsas, vas con el bolso, pues todo tan cargada que a mí esto es algo que me va súper bien. Y además las han hecho tan bonitas últimamente, se llevan muchísimo y son todas muy muy chulas, así que es otro regalo pues que para mí es todo un acierto. Ay, por cierto, me lo he puesto con la etiqueta, he ido todo el tiempo con la etiquetita colgando, bueno, ahora la quitaré. Lo siguiente que os voy a enseñar está en esta cajita, es de Intimissimi y es un bralet. Yo tenía muchísimas ganas de tener uno, nunca había tenido uno y bueno, queda precioso, que os voy a decir, o sea, es monísimo, es muy muy bonito, es de color negro, tiene push-up y es el modelo Georgia. Queda precioso, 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 o sea, os lo recomiendo muchísimo si nunca habéis tenido ninguno, que vayáis y os probéis alguno porque muy muy bonito, y va a juego con esta braguita, que también es en color negra y es una braguita brasileña, también muy bonita. Y para continuar os enseño este perfume, es el DKNY, que es Donna Karan New York, del Selby Delicious, que entra en 100 mililitros y es que tiene un olor, huele pero delicioso, huele súper súper bien, como así como un olorcito afrutado. Muy muy bueno y me gusta muchísimo, a mí los olores afrutados me encantan, así que también todo un acierto y me gusta muchísimo. Y otra de las cosas que me ha traído Papá Noel ha sido una pelota de pilates. Bueno, ya sabéis que voy al gimnasio, pero ahora ya el día 2 de enero ya se me acababa la cuota, cogí una cuota anual. Y bueno, pues por circunstancias que antes llevábamos al niño al gimnasio, ahora se ha apuntado a otro sitio donde no puedo ir, entonces pues quiero hacer ejercicio en casa, quiero también hacer, pues correr fuera en la calle, y entonces necesitaba una pelota de pilates, me gusta muchísimo el pilates, o sea que ahora voy a tener que buscar por YouTube canales donde hagan pilates, pues para aprender un poquito, aunque yo ya había hecho en clases de gimnasia, pero bueno, pues aquí os enseño la pelota. Aquí está mi super pelota de pilates, es la talla M,
Va por altura, esta es para una altura entre 1,65 m y 1,85 m, yo mido 1,67 m, así que me va estupenda. Y bueno, pues en la cajita ya te vienen algunos ejercicios para poder hacer con ella. Y si no, pues nada, pues me tocará pues buscar, algunos ya sé, algunos ejercicios ya sé hacerlos, otros me tocará pues mirar un poquito para ir cambiando y a ver si me animo y lo pongo en práctica, porque hacer ejercicio en casa es complicado, pero bueno, seguro que se puede conseguir. Los regalos que me ha traído Papá Noel ya están, pero también os quería enseñar esto que me lo he autorregalado yo a mí misma, que es de la marca Maybelline, es el Master School para hacer contouring. Bueno, yo ni que deciros que a mí el maquillaje no se me ha dado nunca bien y bueno, pues estoy en ello, a ver si consigo coger un poquito más de práctica. Y también me he cogido este corrector, que es para granitos y ojeras. Yo más que nada es porque en esta zona de aquí me suelen salir muchos granitos y digo a ver si me los puedo tapar con algo, porque parece que soy una adolescente, saliéndome granitos a mi edad. Pero bueno, yo no sé si esto algún día cesará y dejarán de salirme, pero bueno, esta zona para mí ha sido la zona de granitos por excelencia en mi cara. Y bueno, pues esto lo compré en Carrefour y había creo que acaba el día 31 de diciembre, una oferta del 50% en maquillaje, así que me ha costado 4,50 y esto me ha costado 3 euros. Y bueno, pues vi la oportunidad de poder comprarlo, porque tampoco sabía si son cosas que me van a funcionar o no, y gastarme más dinero en cosas que no sé realmente si van bien o no. Decir que este ya lo he probado, aquí atrás te pone en qué zonas te lo puedes aplicar o cómo se aplica, y este también lo he usado. Y bueno, este pues no es que tape, no sé, mucho, pero algo más de lo que me hace el maquillaje normal, pues sí, algo hace. Así que bueno, estos son regalitos que yo me he hecho a mí misma, porque yo lo valgo. Ah, no, que eso es de L'Oreal, pero bueno, yo lo valgo. Y voy a continuar con lo último. Se puso en contacto conmigo una empresa que se llama Bangot. Es una tienda online que vende pues ropa, artículos de electrónica, cosas para el hogar. Bueno, venden muchísimas cosas. Os dejaré en la cajita de información la página para que podáis acceder directamente a ella y podáis ver todo lo que venden, porque son muchísimas las cosas que tienen. Y bueno, pues me propusieron de enviarme algo a casa, que yo eligiera a ver qué es lo que me gustaba de lo que había en la página. Me gustaron muchas cosas y pensé en coger cosas para el hogar que nos puedan servir pues para la limpieza diaria y que nos puedan facilitar el día a día. Y cuando vi el aspirador dije, esto es lo que yo quiero. Es un aspirador de escoba, es la marca Divea y el modelo F6. Y bueno, pues es algo que yo quería, que tenía muchas ganas de tener, y esta fue mi oportunidad de poder enseñaros esta escoba inalámbrica. Súper contenta de tenerla. Estoy encantada, os he hecho un vídeo demostrativo para que veáis un poquito cómo funciona, por si estáis pensando en compraros algún tipo de aspirador así parecido, o bueno, pues estáis pensando en qué es lo que queréis y no estáis todavía muy decididas o decididos a qué queréis comprar. Pues bueno, la semana que viene tendréis un vídeo demostrativo. Y nada, pues hoy os quiero enseñar este aspirador, que estoy encantadísima con él. Muchísimas gracias a Bangot por habérmelo enviado a casa. Bueno, pues os voy a enseñar un poquito cómo es el aspirador, cómo se desmonta y cómo va, y ya os digo que la semana que viene tendréis el vídeo. Aquí lo tengo conmigo. El aspirador, pues este es el sonido que hace. Es como más o menos el sonido que hace pues un secador de pelo, no es mucho más, no es un sonido que moleste ni muchísimo menos. Entonces, pues lo que os he comentado es un aspirador de escoba. Está conectado para cargarlo aquí arriba y de ahí pues a la corriente. Aquí este es el depósito donde va a parar toda la suciedad, y para poder limpiarlo tiene dos opciones: un botoncito aquí para sacar la suciedad, y si se queda por aquí arriba y no se puede sacar, y hay una forma de desmontarlo, que es a través de esta pincita que hay en los laterales. Se saca súper bien para limpiar la parte de aquí fuera. Y bueno, pues aparte el aspirador normal, también tiene uno en mopa,
Y también viene un cepillito que va súper bien pues para limpiar muchas cositas de la casa. Bueno, ya os enseñaré el vídeo para que lo podáis ver. Pero bueno, deciros que eso, que es el modelo Nivea F6, que en la cajita de información os voy a dejar tanto el acceso a la página de Van Gogh como directamente el acceso a este aspirador, por si queréis echar un vistazo y queréis mirar alguna cosita más. El precio creo que son 119,99 en dólares, que equivale a unos 105 euros más o menos. Y bueno, pues ya veréis el vídeo, no os quiero contar más porque quiero que lo veáis. Y nada, deciros que estoy encantada. Y nada, pues ya creo que os he enseñado todos los regalitos que he tenido estas navidades. Os quería felicitar el año, que lo paséis muy bien junto con toda vuestra familia, que seáis muy felices, que muchísimas gracias a todos por haberme acompañado este año, que ha sido un año muy importante para mí porque comencé a subiros vídeos en marzo y estoy súper contenta de todas las personas que estáis ahí detrás, que sois maravillosas, que sois personas súper buenas, que siempre tenéis mensajes de apoyo para mí, que no os puedo estar más agradecida. Gracias por haberme acompañado este año y nada, pues os mando un fuerte abrazo, muchos besos y nos vemos en el próximo año 2019. ¡Chao!